Amonit aphan le kelang nangji alidor atum. Aparty aphansi kelang nangji. Aparty konat pensi nangkecheng ma. Konat pensi nangkecheng ma, lahai si itum langdam nangji. Itum akhei amonit aphan, itum vote kipi pen ajok, kopilo kacheplang ke, pini arni, monsam kali, rongsam, rongsam, lasi vanpi longlo. Laso apotsi, ne nangkethan, itum kachethan alam lapen ne kaningje alam anta, lake Ingraji alam pen kali, Greek alam pen kali, Karbi alam pensi kaningje. Karbi alam ke itum kaningje bom alam lo. Lasi neli kaningje alam, itum kadokave itum kaningje alam lo, neli kaningje ke laso alam nangchinidunlo, nang iphu tarlok arlo nanglutlo, kadokave aphu tarlok. Ini i-ik epong api apo aphu tarlok anta nanglutlo pulotangte, monsam lo ma lake pulotangte, rongsam, rongsam pu nanghangdun-ik tha. Monsam lo ma lake? Monsam lo ma lake? Monsam lo ma lake? Hang hai-et ta chok don marli atum. Kesung vangvekji. Kipon khi pen ajok. Tahai pen ajok. Halahai tokdak. Nangpiji ason an tokdak bide pen apot. Sung sung vekji. Non phong hang tu sinang. Monsam lo ma la? Chokji. Nelitum kacharli bang atum, school asomar atum sitame dala dang atum, nelitum kachetheklonglo. Nelitum api apo atum, aputung atum sitame nangchematha dun tha. Monsam lo ma la?